ba collaborateur na nge, toujours orientation pour le bien commun. Kubebisa kima ve. Alors, ba information yina mu tubaka, cet instrument-ci nous permet d'avoir des informations rapides. Ya ke ntama kuna, beto ke wila yo mbala mosi. Fiable. Bima masonga, kwe kuta luvunu ve. Yo yina mu tuba mpi pana. Bifulu ya nkaka muntu me kulanda ve radio, bo tuba radio kutuba kima mpi yayi, ça devient une voix d'autorité. Nki radio me tuba? Et on pouvait dire, les gens disent, quand c'est la radio qui a dit, yo ke vérité. Oh, yayi vraiment ne perdez pas na kima yina. Kubaka masonga, kukatula bimbeni, kuvukisa bantu, kusadila mambote, yayi kwa va. Bo ke lamba luku na bo nki mutindu kwa va. Bo ke lamba yayi nki kuna, beno ke kwiza kuwa yo, c'est très beau. Je vous en prie. Le dernier mot que j'ai, c'est cela, que ba instrument yayi ya beto ke na yo, yo servir na épanouissement ya population na beto. Ya beto ke sa na Kikwit, ba diocèse ya nkaka, ya beto ya Bandundu, to ya Kongo, ba bele bakila yo mpi mbandu, ke kwenda. Et puis, vous devenez un peu plus puissant, bilumbu ya nkaka ke émission ya Kikwit awa, yo ke kwenda ti RFI. RFI kumwangisa yo. Aujourd'hui, la grande radio, que ce soit RFI, que ce soit ba radio yina nkaka, mbala mosi, collaboration, solidarité, yo ke mwangisa yo très bien. Mais alors, veillez à l'honnêteté, veillez na nki propreté, bima beno ke tuba yo vanda masonga. Munu, j'étais très amusé na radio na beto kwa na kutuba, mu ke kwe funda nge na radio. Bantu ke tuba mpilima. De ya nge me sala mpilima, mu ta kwe funda nge na radio. Ça devient une autorité morale qui est très acceptée. Très acceptée. Balandi ya radio, balandi ya télévision, Mfumu Nzambi ya me pesa beto mayele na bima mpi yayi, yo kuvanda kima ke évangélisation, na kulanda malongi na yandi, ya ke zitisa beto, alors nsi na beto kuvanda mbote, beto ke zolila ngemba na nsi na beto, kutoma na nsi na beto, ti kuwakana mbote beto na beto. Nzambi kusambula beno yonso. Na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen. Vive radio na beto. Merci, tata évêque, beto ke tonda nge diaka mbala zole, na kumona nki mutindu nge me pesa beto diaka ntangu yayi, na kusala ti nge kupasser mwa entretien ensemble. Bana Kikwit me landa nge, bana ya province ya Kwilu me landa nge, bana Bandundu, bana Kongo, bisika nyonso na bandambu nyonso bo me zwama, bo me landa nge, beto me pesa nge matondo na mpila nge me yamba beto. Bampangi balandi ya Radio Télévision Vénus, mu zaba nde beno kele ya mingi bisika wapi ya beno me bakama, na ntangu beno pesaka beto, wapi beto sosaka kusala déplacement na kwisa kutana ti tata évêque émérite ya diocèse ya Kikwit, tata Marie-Édouard Mounoumou. Bonso yandi me kuvanda na kati ya mbanza Kikwit bilumbu mingi, bonso yandi ke na retraite, na nzietolo na yandi, wena beto kwisa kusosa kusolula ti yandi, beno me wa, a me expliquer beto yandi kele nani, nki yandi, ya me kuma mumpe nki mutindu, ti ya me manisa luzingu na yandi ya kinganga-Nzambi, awa ya me kwenda kupema. Matondo na bisika nyonso ya beno baka kulanda beto na banzo na beno, bisika beno kele. Émission me vanda présentée na mpangi na beno Gloire Munungi, soit de Gloire Munungi. Na nima ya caméra, beto me vanda ti mpangi Brice Buka, ya me vanda na caméra ya nkaka na mpangi Alain Musina, na régie finale, beto kele na mpangi Yves Kabayere, beto kabamba, beto me pesa bansadi nyonso ya Radio Télévision Vénus mbote, beno nyonso ya ke landa beto. Beto me pesa beno matondo, beto ta kwenda kumanisa émission na beto yayi na kupesa beno matondo ya mingi na honorable Jacques Kamisendu, ya kele initiateur, soit autorité morale, ya kupesa beto chaîne yayi ya télévision. Nge be me wa mpila tata évêque me tuba, nki ba démarche ya salaka, samu na kuzwa radio. Kwa mona ti chef de l'État kuvanda président Mobutu na ntangu yina samu ya zwa radio. Tata Jacques Kamisendu ya me kangula ntima ya kupesa beto télévision na radio mpe na Kikwit, beto ta pesa yandi mpe matondo samu na un pas, soit na un plus ya nata na kati ya Kikwit na kukwenda kuvila ke Télévision Vénus ke le premier télévision locale na kati ya mbanza Kikwit. Merci na confiance ya beno, beto ke kutana ti beno na mbala ya nima, na ba émission ya ke kwisa ya nima, bonso beto songa beno nde. Maintenant là, nous sommes là pour vous, samu na kutubila mambu ya me tala kutunga ya ya mbanza na beto, bonso tata Mununu me recommander beto diaka na kubula munsonso na yina beto fweti sala, samu na kutwadisa bwala na beto Kikwit mpi province na beto ya Kwilu, pays na beto Kongo nde yo kwenda na ntwala. Matondo, beto ta kutana ti beno na mbala ya nima. Bye, ciao.